Witam serdecznie w następnym wideo poradniku, w którym omówimy, w jaki sposób tworzyć schody. Stworzymy w wariantach projektu schody monolityczne i schody drewniane. Na początku ustawmy sobie odpowiednio widoki, tak aby nawigować sprawnie w programie i w projekcie. Otwórzmy poziom 0. Następnie przejdźmy do miejsca, w którym powstaną nasze schody. Schody będą w tym miejscu. Przejdźmy do widoku 3D. Poziom 0 wyciągnijmy lewym przyciskiem myszy, tak aby było po drugiej stronie okna. I przytnijmy widok 3D, tak żebyśmy widzieli, w którym miejscu będziemy tworzyli nasze schody. Używam do tego opcji widoku zakres przekroju. Czyli zaznaczam sobie ten szkielecik i przycinam mój budynek tak, aby widzieć tą część, gdzie będą moje schody, czyli w tym miejscu, obok drzwi. Czyli tutaj będą moje schody. Przechodzę do zakładki Zarządzaj i tworzę warianty projektu. Następnie w wariantach projektu tworzę jeden zestaw i dwa warianty. Zestaw nazywam schody i następnie pierwszy wariant nazywam schody monolityczne i następny wariant nazywam schody drewniane. I będę mógł zaznaczyć poszczególny z wariantów i edytować go i w tym miejscu rysować moje schody. W tym momencie nie będę jeszcze edytował danego wariantu. Chciałbym omówić poziomy i wysokości, jakie powinny pokonywać nasze schody. Przejdźmy w widoku jednym z tych w poziomie 0 do przekroju. I jeśli jesteśmy w przekroju, sprawdźmy nasze wysokości i widzimy, w jaki sposób były tworzone poziomy. Poziom 0 odpowiada górze płyty żelbetowej. Poziom 1 odpowiada dołowi płyty żelbetowej. Więc schody będę zaczynał rysować w miejscu, w którym kończy mi się wykończenie. Więc tutaj jest płyta żelbetowa i są wykończenia. Są wylewki, nie ma jeszcze wykończeń. Wylewki mają wysokość 13,40. Stan wykończenia będzie na wysokości 15 cm. Tutaj jeszcze w widoku mogę to sprawdzić odpowiednio narzędziem rzędna punktu, skrót EL. Jest także w zakładce opisz rzędna punktu, więc mogę zobaczyć, jakie rzędne są w danych miejscach. Czyli w tym miejscu mam 13,4. W tym miejscu mam 15, więc dół drzwi to będzie mój poziom wykończenia. Czyli tutaj jeszcze dojdzie klej i ceramika, na przykład płytki. Czyli płytki i klej będą miały wysokość 1,6 cm. Będąc u góry, spróbujmy tutaj zmierzyć wysokość naszej posadzki. Nasza płyta żelbetowa jest na wysokości narzędnej 3 metrów. Tutaj jeszcze będą wylewki i będzie też wykończenie. Więc dodam jeszcze 10 cm. Więc będę musiał pokonać wysokość od wysokości 15 cm nad poziomem 0 do poziomu 3,10. Bo jeszcze tutaj dojdzie 10 cm, czyli schodami będę musiał wyjść z poziomu wykończenia, który będzie na wysokości 15 cm, bo do 13,4 dodaję 1,6, czyli z 15 cm wychodzę na 3,10. Tu jeszcze dojdzie wykończenie razem z posadzką, czyli 10 cm. Zakładamy tutaj 10 cm i to będzie wartość końcowa. Więc w tym miejscu mam takie wymiary. Przejdźmy teraz do mojego widoku rzutu. Teraz będę wiedział, że dół schodów musi być odsunięty o 15 cm, a góra schodów będzie musiała być odsunięta od poziomu 1 o grubość tej płyty i 10 cm. Czyli moja płyta ma 15 cm, więc będę musiał górę moich schodów odsunąć od poziomu 1 o 25 cm. Czyli 15 płyty, dół płyty jest na poziomie 1, czyli 15 plus 10 cm wylewki plus wykończenie.
Czyli w ten sposób dowiaduję się, jaką wysokość muszę pokonać moimi schodami. Pozwolę sobie skasować te opisy. Stworzyłem już warianty, więc dostęp szybki do wariantów mam też tutaj. I będąc na wariancie schody monolityczne, będę je edytował. Czyli włączam schody monolityczne, edytuj wybrane, przechodzę do zamknij, wyszarzył się mój rysunek, mój model i teraz to, co będę tworzył, nie będzie wyszarzone, będzie takim modelem w pełni wyświetlany. Przejdę teraz do poziomu 0. Tutaj w zakładce mam poziom 0. Przekrój 2 wyłączę i będę rysował schody. Przechodzę do zakładki architektura. Następnie wybieram z architektury schody i po wybraniu schodów będę odpowiednio je ustawiał. Czyli najpierw ustawiam typ, następnie wysokości, jakie mają pokonać i następnie to, w jaki sposób są zbudowane i materiał, z którego są zbudowane. Tworząc schody monolityczne, wybieram z typu schody monolityczne. Jeśli ich Państwo nie mają w projekcie, należy je zaimportować z projektu podstawowego, czyli z szablonu default pol.plk, utworzyć nowy projekt i stworzyć nowe schody w tamtym projekcie i przenieść je tutaj na przykład metodą Ctrl+C, Ctrl+V albo w menadżerze zarządzaj przenieść standardy projektu z innego projektu. Więc przechodząc tutaj do zakładki typy, wybieram schody monolityczne. Mając wybrane schody monolityczne, wybieram jakie poziomy mają pokonać, czyli odsunięcie podstawy założyłem 15 cm, czyli od 0,15 od wykończenia do wykończenia do 25. Czyli pamiętamy, że zawsze tutaj określamy wysokości od wykończenia do wykończenia. No ja tak zakładam w tym projekcie, więc tego będę się tutaj trzymał. Przechodzę do zakładki edytuj typ i następnie ustalam maksymalne wysokości podstopnicy, minimalną głębokość stopnia, regułę obliczeń. Mogę ją przeedytować według warunków technicznych. 2H plus S musi być pomiędzy 60 a 65 cm, więc tutaj dam wartość taką uśrednioną, czyli 62,5. Wokół tego będą moje schody zawsze oscylowały. Bez przecinka, czyli kropkę, 62,5. I tutaj wartość maksymalną daje 60 według warunków technicznych i minimalną daje 60 wpisuję. To mam ustawione. Tutaj mogę dać wartości takie, jakie mi odpowiadają, więc później też je będę mógł zmienić w tym miejscu. Minimalna szerokość biegu, może w domu jednorodzinnym dam tutaj 90. I odpowiednie grubości. Typ biegu i typ spocznika może później zmienię. Na razie to zostawię. Nie chcę policzków i podpór, więc w tym momencie te ustawienia już zostawię. Włączam OK i chciałbym mieć na przykład 18 schodów, więc 18 schodów będą miały wysokość 16,39. Jeśli dam 16 schodów, 18,44. Więc dam 16 schodów, 18,44. Jeszcze się mieszczę w warunkach technicznych. Maksymalna wysokość stopnia w domach jednorodzinnych to jest 19 cm. Po ustawieniu opcji we właściwościach zaczynam je modelować. Przechodzę do poziomu 0. Następnie określam, w jaki sposób będę je tworzył, czyli czy zewnętrzną podporą, czy wewnętrzną podporą, czy biegiem do lewej, czy biegiem do prawej, więc ja będę rysował je w ten sposób, że lewą stroną ściany, następnie w dół ekranu i później w prawo, więc będę modelował je zewnętrzną podporą prawą i rzeczywistą szerokość biegu wybiorę 90, 80 to jest minimalna szerokość biegu i spocznikach w budynkach mieszkalnych i jednorodzinnych. Przechodząc tutaj do części, gdzie będę tworzył schody, jeśli najadę je w którymś z miejsc, widzimy, że tworzy się przerywana linia, wzdłuż której będę miał przyciągany pierwszy punkt, od którego zacznę tworzenie pierwszego schodka. Klikam w którymś z miejsc raz, przypominam, aby robić to dokładnie, czyli po zewnętrznej stronie tynku, zaznaczam raz i następnie modeluję moje schody, tworzą się i program nam je rozlicza, czyli będę tworzył je symetrycznie, czyli 8 podstopnic z jednej strony i 8 z drugiej, więc klikam w tym miejscu raz,
Następnie zjeżdżam kursorem w drugą stronę, klikam drugi raz i w tym miejscu tworzy mi się tutaj spocznik. Zobaczmy, w tym miejscu będzie się tworzył spocznik i na prawo tworzy następne 8 schodów. Idealnie mi się kończą tutaj na wysokości tej ściany, ponieważ tutaj zacząłem. Stworzyły mi się 2 biegi i automatycznie spocznik. Automatycznie spocznik się stworzył, ponieważ w trakcie rysowania miałem włączoną opcję automatycznie dodawany spocznik. Gdybym to wyłączył, musiałbym go dodać ręcznie, czyli spocznik i następnie dodaję go ręcznie, wskazując obydwa biegi. On tutaj tworzył się sam. Jeśli spocznik by się nie stworzył, mogę go oczywiście skasować i tak jak już pokazałem, spocznik wskaż 2 biegi, wskazuje pierwszy bieg i drugi bieg i ten spocznik w tym miejscu się pojawia. Czyli po stworzeniu 2 biegów i spocznika jeszcze mogę nimi manipulować, czyli zaznaczyć sobie taki spocznik i mogę go przesunąć w lewo. Zaznaczając go, on razem z biegami się przesunie i potem biegi sobie wyrównam do prawej strony. Zaznaczam go klikając raz, następnie włączam narzędzie przesuń i klikam na narożnik spocznika, następnie dosuwam go do naroża mojej ściany. Po przesunięciu zaznaczam obydwa te elementy z kontrolem i odsuwam je w prawo. Po odsunięciu zauważmy, że tutaj stworzy się płyta spocznika i w tym miejscu będzie też stworzona poręcz. Załóżmy, że nasze schody są gotowe, możemy je też oglądać w 3D. Widzimy, że też odpowiednio są odsunięcia. Widzimy, że tutaj jest ostatni schodek, to będą warstwy wykończeniowe, czyli tutaj jeszcze przyjdzie wylewka i wykończenie, więc to zostawiamy do następnej części filmów, które będą też opowiadały o tym, jak tworzyć tą część u góry. Zatwierdzam i automatycznie też dodały mi się poręcze. Więc widzimy, że moje poręcze są z 2 stron. Możemy zaznaczyć tą poręcz lewym przyciskiem myszy, kliknąć Delete i następnie po kliknięciu Delete kasujemy ją, albo opcją Zmień, skasuj, usuń. Poręcz też po zaznaczeniu możemy zmieniać, czyli jeśli zaznaczę taką poręcz, mogę zmienić jej typ, jeśli mam zaimportowane jakieś inne. Ona odpowiednio zmieni swój kształt i dostosuje się do schodów, na których leży. Chciałbym zwrócić uwagę także, że jeśli zaznaczę taką poręcz i tutaj włączę opcję Edytuj ścieżkę, nasza poręcz, nasza linia, po której poręcz jest przeciągnięta, składa się z różnych odcinków, nie 3, tylko z 5. Ponieważ każdy odcinek jest tak podzielony, że zmienia to, w jaki sposób poręcz się pojawia na naszych schodach. Czyli tam, gdzie jest skos, tam, gdzie jest spadek, nasza poręcz ma swój odcinek i kończy się na wysokości ostatniego schodka. Następnie tam, gdzie mamy prostą linię spocznika, jest następna linia, później następna linia, następna przy spoczniku i jedna linia, która jest podzielona na 2, mówi nam o tym, gdzie kończy się spocznik i gdzie zaczyna się bieg i on kończy. Więc gdybyście Państwo edytowali linię poręczy, też należy na to zwrócić uwagę, że tam, gdzie jest bieg i spocznik, należy je rozdzielać. Można je naciąć narzędziem Slice lub po prostu rysując taką linię, rysując ją jeszcze raz na danym fragmencie. Tak? Dobrze. Klikam to 2 razy, daję zatwierdź. Przy poręczach jeszcze też mamy opcję, na widoku 3D będzie to lepiej widać. Mamy też opcję dotyczącą odsunięcia od ścieżki. Mogę zaznaczyć taką poręcz i zmienić jej odsunięcie od krawędzi naszych schodów. Jeśli dam 10 cm, ona bardziej będzie do środka mojego biegu. Gdybyśmy to potrzebowali, możemy to zmienić i przeedytować. Wszystko to tworzyliśmy w wariancie schody monolityczne, więc widzimy, że teraz będziemy tworzyli schody drewniane. Schody monolityczne stworzyliśmy w jednym z wariantów, więc jeśli teraz przełączymy wariant, schody nam znikną, ponieważ mamy 2 możliwości wyboru. W tym samym miejscu nie mogą być schody, więc one się będą przełączać. Jeszcze to, co chciałbym zobaczyć, to w jaki sposób pojawia się mój bieg, jaką ma grubość i jaki materiał jest na nie nałożony. Więc jeśli to skończymy, zajmiemy się schodami drewnianymi. Więc przejdę do modelu ogólnego, zaznaczę sobie ramkę kadrującą. Widzicie, że ja też nawiguję w 3D i oprócz tego, że rysuję na płasko, nawiguję też w 3D. Mogę zaznaczyć te schody. W tym momencie się nie zaznaczają, ponieważ tutaj po prawej stronie mam włączone
opcję wyklucz warianty, więc warianty będą wykluczone z zaznaczenia. Więc mogę to włączyć i po włączeniu mam dostęp do zaznaczenia. Jeśli to wyłączę, nie będę mógł tego zaznaczyć. Escape'em anuluję zaznaczenia. Czyli naciskam na moje schody i przechodzę do zakładki Edytuj typ. Następnie po edycji typu przechodzę do grubości. Zmienię typ spocznika na 15 cm, czyli powielę mój typ, który już jest tutaj zadany 300, zmienię go na 150 i pamiętamy, że zmieniam też ilość centymetrów, czyli nazwa nie zmienia nam wartości naszego spocznika. Przejdę następnie do materiału, który jest tutaj wyszczególniony i próbuję znaleźć materiał żelbet. Mam materiał żelbet, daję OK i następnie daję OK. Tutaj już w tych opcjach nic nie będę zmieniał, daję OK. I zmienił mi się typ spocznika, też powinienem zmienić typ biegu, czyli przechodzę do Edytuj typ i tutaj mam typ biegu i też mogę zmienić w opcjach beton wylewany na miejscu budowy, 3 kropki, zmieniam na żelbet. Zauważcie, że dużo opcji jest tak jakby w środku programu, więc jeśli ja kliknę tutaj kilka razy w jakieś miejsce, pod 3 kropkami pojawia nam się możliwość zmiany nowych opcji, tak? Więc tutaj jest bardzo głęboko można zmieniać te opcje. Jestem przy moich schodach i teraz postaram się przeedytować schody drewniane. Czyli przechodzę do zakładki schody drewniane. Przypominam, stworzyłem warianty projektu tym guzikiem, czyli mogę też nowe schody dodać, więc mogę mieć następne warianty. No ja mam 2, więc na potrzeby tego projektu robimy 2. Jeśli Państwo będą chcieli, mogą sobie stworzyć następne warianty. W zakładce zarządzaj też mam warianty projektu, więc tutaj pojawia mi się to samo okno. Więc tutaj wybieram schody drewniane. Będę stworzył je nowe, nie będę ich powielał ani kopiował. Mógłbym to zrobić, ale chciałbym je od nowa narysować. Włączam opcję architektura, schody i następnie przechodzę do schodów prywatnych i w opcjach odpowiednio zmieniam wartości, które mnie interesują. Czyli maksymalna wysokość podstopnicy zmieniam ją na 19. Minimalna głębokość stopnia zmieniam na 27. Minimalna szerokość biegu według warunków technicznych to jest 80, ale ja tutaj dam 90, tak aby było w miarę komfortowa. To jest domyślna wartość, która się tutaj będzie pojawiała. Reguła obliczeń, edytuj. Przechodzę do użyj kalkulatora schodów i włączam głębokość 62,5. Następnie 65 i 60, czyli 2H plus S jest między 60 a 65. Zatwierdzam OK. I następnymi opcjami już się nie zajmuję, to później po stworzeniu schodów. Klikam OK. Przypominam sobie, jakie miałem wartości dotyczące moich stropów, czyli mój strop na dole, jego posadzki były odsunięte o 15 cm od dołu, czyli wykończenie było na wysokości 15 od poziomu 0. I poziom góry, dół płyty to był poziom 1, więc muszę doliczyć płytę i wykończenie, czyli 15 plus 10 cm to jest 25 cm. I wpisuję 16 schodów i po stworzeniu moich schodów, po wpisaniu odpowiedniej ilości będę miał ich 16, rzeczywista głębokość stopnia 27, wysokość 18,44, dozwolona jest 19, więc to mieści się w normie. I następnie najeżdżam kursorem na miejsce, w którym chcę zacząć tworzyć te schody. Tutaj pamiętam, że mam bieg, spocznik, podpory do wyboru i różne inne schody. Ja w tym momencie będę robił dwubiegowe ze spocznikiem. Linię położenia wybieram zewnętrzna podpora prawa, tak jak przy schodach monolitycznych. I zaczynam modelowanie moich schodów w tym miejscu. Tworzę ich 8 i później po stworzeniu ich zaczynam tworzyć drugi bieg, mając włączony automatycznie dodawany spocznik. Połączą mi się 2 biegi i będę miał spocznik pomiędzy nimi. Następnie zaznaczam sobie ten spocznik i przesuwam go tak, aby zewnętrzna część mojej podpory była przy tynku, czyli narzędziem przesuń. I obydwa te biegi zaznaczam z kontrolem i dosuwam je tak, aby moje schody kończyły się na wysokości tej ściany. I w tym momencie
będą się też kończyły tutaj na wysokości mojego stropu. Ewentualnie mógłbym tutaj jeszcze dosunąć je do tej części, ponieważ może ten strop będzie musiał być trochę, mieć większy otwór, lub tutaj dosunąć do tego tynku. To już jest kwestia osób, które będą dalszą część modelowały i Państwa w projektach. Więc widzimy, że tutaj ten mały fragment, chodzi o ten fragment, więc to jest chyba grubość tynku. No na razie w ten sposób to zostawię, może później zwiększę tego otwór. I jeszcze to, co chciałbym powiedzieć a propos schodów. Jeśli je zaznaczę, to jeszcze tego nie mówiłem, mam dwie opcje dotyczące biegów. Mogę je rozszerzać strzałkami, czyli jeśli będę przesuwał tą strzałkę, to mój bieg będzie zmieniał swoją szerokość, czyli tutaj mogę też wpisać z klawiatury 100, 80 i tak dalej, i tak dalej. On mi wyświetlił błąd, ponieważ dopuszczalna w tym typie jest 90, więc zostawiam 90, ale też jest tutaj na końcu kropka i strzałka, więc strzałki zmieniają geometrię, a jeśli to jest strzałka przy końcu lub początku mojego biegu, to ona żongluje pomiędzy tą samą ilością schodów, ale zmienia ich ilość w biegu, więc jeśli ja teraz przesunę moją strzałkę o 2 schody, no to 2 mi wskoczą u góry, tak? Jeśli ja rozsunę tutaj, załóżmy na te drzwi, no to wtedy ta ilość się zmieni w tym drugim biegu, ale zawsze wejdę na tą samą wysokość, więc nie zmieniam ilości schodów, tylko zmieniam ilość schodów w każdym biegu, w poszczególnym biegu. Jeśli zaznaczę któryś z biegów i spróbuję zmieniać tą kulką, to będę zmieniał ilość schodów, więc będę ucinał mój bieg. Więc widzimy, że drugi bieg się nie rusza, tylko pierwszy się później zaczyna na innej wysokości. I w ten sposób mówi mi program o tym, który to jest już schodek, czyli on zaczął schody od czwartego stopnia. I w tym miejscu to samo, mogę na przykład to uciąć. Tutaj przesunąłem niechcące schody, więc Ctrl Z wracam do tego. Więc kulką je przysuwam. Dobrze. Więc schody będę miał w ten sposób stworzone. Mogę je zatwierdzić i też stworzy mi się automatycznie poręcz. Poręcz od strony zewnętrznej zaznaczam i kasuję delete'em. Chciałbym jeszcze zmienić poręcz, będzie może inna, czyli pionowe słupki. I chciałbym też zmienić policzki, tak aby były tutaj może stopnie otwarte, więc mogę zaznaczyć te schody i edytować ich typ, edytuj typ. Następnie przechodzę do policzek i włączam tutaj opcję otwarty. Płyta otwarta, policzek, płyta otwarta i po zatwierdzeniu tutaj mi się ładnie wytnie. Jest tutaj jeszcze kilka opcji dotyczących nie tylko tego, w jaki sposób się pojawiają, ale też stopni. Można też edytować tutaj głębokość konstrukcji biegu, głębokość całkowitą, szerokość, więc jest wiele innych opcji, które mi umożliwiają zmianę. Mogę też tutaj zmieniać opcje dotyczące grubości stopnia, profil noska. Mogę też tutaj zmieniać długość noska, więc w tych miejscach mogę tutaj dość precyzyjnie pokazać na modelu to, co będzie później wybudowane. Więc zatwierdzam te elementy, które już są stworzone. I widzimy, że schody w ten sposób wyglądają. Zatwierdzam moje schody i jeśli przełączę się pomiędzy wariantami, to widzimy, że jedne schody są monolityczne, drugie są drewniane. Jeśli zaznaczę model główny, no to pojawiają się monolityczne schody. Monolityczne się pojawiają dlatego, ponieważ w tym miejscu mam włączoną opcję główny. Czyli jeśli przejdę do wariantów projektu i ustawię schody drewniane jako wariant główny, usuń i uczyń wariantem głównym, akceptuję i w tym momencie w modelu głównym będę miał drewniane, te, które w nawiasie mają główny. Czyli odpowiednio przełączając dalej mam tą samą sytuację, a w modelu mam drewniane. Więc jeszcze raz do tego wracając, klikam zmień warianty, następnie uczyń wariantem głównym, usuń i uczyń wariantem głównym, zamknij i mam moje schody w taki sposób, jaki potrzebowałem.
Mogę też warianty wyświetlać na moich widokach. Mogę na przykład podzielić ten widok na dwie części z różnymi wariantami, czyli tu jest wariant monolityczny, a w drugim widoku będzie wariant drewniany, więc ten widok, który tutaj mam, mogę powielić, czyli powiel widok, powiel, i jeśli powieliłem te widoki, to ten widok to jest 3D monolityczny. Ten widok to jest 3D F2, zmieniam nazwę, drewniany. I monolityczny to jest ten widok, czyli pod VV, czyli widok, widoczność grafika. Mam zakładkę warianty projektu i w tym widoku włączam opcję monolityczny, a w widoku tym, czyli to będzie tutaj ten widok, włączam opcję pod VV, warianty projektu, włączam opcję schody drewniane, zastosuj i mam pokazane dwa różne warianty. Jeśli przyniosę takie schody na przykład na rozmowę z moim klientem, klient wybierze któreś schody z mojego katalogu albo z moich rysunków, mogę przejść do zakładki warianty projektu, następnie mój klient wybrał schody monolityczne i one są już ustawione jako główne, więc te, które klient wybrał, ustawiam jako główne tym przyciskiem. Przechodząc do zestawu, czyli przechodząc do zestawu, klikając na schody, włączam opcję zaakceptuj wariant główny i w momencie, jeśli ja zaakceptuję wariant główny, to ten widok ze schodami 3D drewnianymi także się usunie, ponieważ tych schodów już nie ma i warianty też zostały usunięte. I w ten sposób mogę zaakceptować wymodelowane schody. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych wideoporadników. Pozdrawiam serdecznie, Wojciech Ciepłucha.